Khatvei khutbetna tawh pahtawina pia lai ni ne le. Tua khit ciangin ah handal nang ci se lo dia maw? Ina papite a dingin ah tangvalte bel thei kei ni inla, handal nadingin ah lungdam kohna, tua zong tutung mah in ah hong piaksak suak pah leh ciah mah cial hi ni. Tuna siapa i hunte amah a pia to suak hi hang, Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Kum 10 sung ZCF, Zomi Christian Fellowship South Korea hong makaih i biakpa Pasian in ah minthanna, pahtawina, vangliatnate tang tawntung ta hen. Hih bang nite pen Hebia ten ci leh Hallel ci-in ah, Halleluiah ci-in kiko tak mahmah ahih manin, Halleluiah hong ci ning in, no Amen ci-in ah, Pasian minthang ta hen hong ci ning in, no Amen ci-in ah hong dawng dingin, thumvei hong kiko ning in hong dawng un maw. Halleluiah! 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 Pasian minthang ta hen. Nungkum in ah, Tung le Sia Mung in hong hopih ciangin ah, makaite tawh kum khat sung ka khualzin nading, maikum a ding ahi zongin a gel khin in ah kum khat sung zin nading teng, ahi zongin program teng, pawlpi upa makaite tawh gelkhawm in ah, koi teng a pai ding, koi teng pai lo ding, bang hang hiam cih leh kei, den a, Sia Muan bel amah Presbyterian hi in ah. Hong kiciamnuih pak nung in ah, kei Baptist Union of Victoria nuai-ah sia khat in om ka hih manin ah, Australia, kum khat in ah annual leave kal nga bek, kum khat in kal nga bek leave ngah ka hih manin ah, tua kal nga teng koi ah zin a, koi ah pai leng, gah pha pen ding i hiam ci-in ah makaite tawh kikum in thu ngen in ah, tua ciangin ah, hih teng a pai ni ei tu kum ci-in ah, tua khit ciang hih teng pen tutung kalsuan zo nai kei ni ci-in ah program pen sisin pen tua danin kum khat a tang ding khawng, maikum 2026 a ding zong gel khin a, tua bangin ah Pasian in ah hamphatna hong pia in no tawh zong kithuah kha bek loin hong phawk kha na hih manun ah kei, bangmah hi het lo, tangtel mit nai cia zong a pha lo khat hong phawk na hih manun ah, Korea te tungah lungdam, Korea Zomite tungah lungdam hong ko ing maw. Guai na dam kim tek uh hia? Ina, hih lai-a siate, zahtak mahmah siate, siamahte i zong ina, Cimnuai lamte i zong ina, kimu thei, kithuah kha thei man ina, Topa tung lungdam ka ko a, tua ciang ina, pawlpi mi khempeuh ahi zongin Sakakhang panin Jubilee sim khempeuh Topa ina thupha tampi hong pia ta hen. Ina ka hong vakpih, meileng hong delhpihte i zong ina, sawltak a khe tawh hong kahpihte i zong ina, ukpite in hong hawhpihte i zongin, tua bek lo ina, zingsang ka thawh ma pan an ne dingin hong ngakte i zong ina, hong vakpih khempeuh bek lo in an hong nekpih khempeuh, kong zin nading tawh kisai ina, mapang kha khempeuh, pawlpi mi siate kuamah peuh ahi zong ina, pawlpi mi khempeuh i biak Pasian ina thupha hong pia ta hen maw. Tuni i sermon ding Jubilee message ding pen, dal thum hi ina. Dal thum, dal khat nai khat hi leh, dal nih nai nih, a dal thumna nai thum hi leh na ngap ding uh hia? Nasep nading a delh bang om kha ding nai ciang un ah, gen to pah samsam ni ina, i Jubilee thulu ding ina, makaite in hong teel Topa hangin i kipak hi cih pen a kilakna Late 126, tua pen tuni sut ni ina, na Lai Siangtho zong na tawi tek uh leh na lem unla, na na phen unla, den ciang ina, sut khawm ni maw. Ina no, ken Pasian thugen in hong kisap ciang ina Pasian nasemte ading i hamphat mahmahna pen Pasian in hong piak thute, Pasian hong sinsak thute, Pasian mizatte tanglai pek panin Pasian a zatsak, a zat suksukte gente kikan ina Pasian tua i ading tawh hong piakte tawh gen ding ina Pasian i lungtang ah hong dimsakte gen theih nading khuan nong piak bek uh hi lo ina, hih lai-a khut tawi ahi zong ina letsong nong piak lailai man un ah, lungdam mahmah, Topa in thupha hong pia semsem hen maw. Kei adingin bel makaite kiang zong ka gen khin a, kong pai thei a Pasian ka lungtang ah hong koih thute kong gen bek zong kei adingin a letsong lianpi hi khin ahi ka ci a, tua Hi napi no hong letsong khong tawi teitei bek lo in ah ka vanleng sap a million bei in ah, no a ding a million hi maw kai ciang a i gen ciang bang kisuan huai ngaungau zezen, a million bei in ah vanleng sap hotel sap hong siksak khempeuh zong Pasian in na ansal uh hong khansak hen la, na thupha zawl uh hong khan semsem hen. Lai Siangtho i tawite kia guai. Pawlkhat in na lem un la, pawlkhat in na phen un la, pawlkhat in na khuat un la, na phone pan un ah hehpihna tawh i vekin dingin, i Jubilee thulu ding a i teel Late 126 sung, tang gukna ciang om bek om ahih manin i vekin simkhawm. Tua i sim khit ciang ken thu, tua ciangin ah i sermon lut to ni maw? I mu tek ta hia? Simkhawm ni. Topa in Zion ah eite hong ciahpih ciangin i mang tawh kibang liang hi. Lungdamin i nui a, lua-in la i sa hi. Tua ciangin minam dangte kiho-in, Topa in amau adingin na lianpite bawl khinta hi, kici uh hi. Topa in eite adingin na lianpite bawl khinta a, eite i kipak hi. Topa aw, leikeuna munah guah in tui a puak bangin kote nopsaknate a ngei hong bangsak kik ta in. Khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kap kawmin kuankhia-in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua-in hong ciah ding hi. Thu ngen ni. Zomi Christian Fellowship kum 10 sung a makaih Pasian aw, nang kong pahtawi uh hi. Na thupitna ka pulak uh a, biaktak teh, belhtak teh, Pasian a kici khempeuh lak panin nang bek mah Pasian takpi hi ci-in ah, ko Pasian in hong nei kha ka hih manun lungdam kong ko uh hi. Bek loin nang ko thilthialte Pasian ding ut lawmlawm na hih man lungdam kong ko uh hi. Maw Pasian, nang kum 10 na kalsuanpih pawlpi nusia kei inla, kum 20, 30 dong mah khangcingsak inla, Topa aw, gah tampi a suang dingin thupha hong piaksak in. Koma makaite zongin ah, sia sem khempeuh ahi zongin, pawlpi mi khempeuh ahi zongin thupha hong piaksak inla, na hehpihna kicing tawh, na vangliatna tawh amaute na tuam tawntung in ci-in, tuni pawi nong khamsak lungdam ko-in Topa Jesu minin kong ngenin kong thum hi. Amen. Na tutsak kik vua le. Na kiang ua tek na len pak unla, kum 10 ahih petpet ciang, Korea mel peuh hong pua vete khong na na kici pak dih vua le. Tui zong nong lak dih. Na kilen leuleu unla, a sit mah hi maw, surgery kei maw, na kici pak dih vua le. Ok. Siapa in ah ka microphone teng bawlsak lai in ah, hih lai-ah pen, tua sungin ah, kum 10 hi maw, kai ciang Pasian a sang na lam hong kaihtoh ding lunggulh ahih man. La a sak kik sa khawm nei maw? A sak kik maw, a bul maw? A sanna lam ka kahto hi, nisim a thak ka tungto hi, kahto kawm kong zot lai Topa, a sang zaw a hong suanto aw. Topa aw, hong domto inla, ka mu ngei nai vanzang a, upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw a hong suanto in. Amen. A sang zaw lam a kum a kumin a zuan zo ding Topa'n thupha hong pia hen. Jubilee message dan lianin a gen ding hi leng bel, Jubilee cih bang hi a, maw, a khiatna bang hi a ci-in a sut kei ding hi hang. Ahi zongin ah online ahi zong koi tengah en leng Jubilee khiatna pen tam khin mahmah ahih manin ah Jubilee khiatna hi hi cih lam pan hong genpih lo zaw in ah, i Late 126 makaite nung thu ngenin ah thulu hong teel uh i kipak hi cih pen Late 126 pen hong sutpih sawm ka hi a, tutung kum 10 cinna ahih tawh kitonin ah Tua sung panin ah tutung i Jubilee pan Pasian tung i lungdamna phawk kikin a dang kum 10 mah zong lawp mahmahna tawh, lungdam mahmahna tawh tai zo dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Pawlkhat in sermon khit ciang ciah pah ding hing, nasem ding hing a ci pawl zong om na hih manun ah, tuni nasep zekai dingin na kituat lel unla. Nai 2 sung khawng na zekai uh leh zong na pute kiang uah thum a kul leh ken hong thumsak ning ei maw. Kongkhak a na lut phet un mawh lua ing, singlamteh ang kilh un ci phei pah le uh cin hong maisak ding uh hi. Late 126 pen makaite in bang hang lianin hong teel uh ai tam cian kei ing in ah, a sungah i lungdam manin ah makaite lungdam ahih manun. Amen. Tua a lungdamna uh a hang leh lungdam hong mansuahna uh leh hong lungdam kikna uh tawh kitonin ah ei zong South Korea i om laitak a phadiakin ah OCED sungah kipawl, leitungah economy, sum le pai tawh kisai le khantohna kipawl gam tuamtuamte lakah South Korea pen depression a hat penpen le suicide rate, khangnote lakah amau le amau kithah a tamna penpen, top two a tungnung nihna hi mawk ahih manin ah, tua bang kawmkal ah nasepna tawh buai vengvung a, kinawh vengvung a, bang silh bang teng ding zong phawk man lo phial a, meileng delh a taina mun maw. Tua mun ah i om laitak lungdam takpi a sungtawng pan Topa sungah nungta thei ding hiam cih lampang nak gen zaw ding hi a ngei tutung Jubilee ah. A nawngkai le microphone zang leng zong phamawh lo maw. Bang e. He, he, ka ang i palem mai. Ka puan ka suah mai dia. Ka puan in dal kha zel in maw microphone. Tang cin, cin a kitom lak in ah, ka pu in ka neu lai un ah, ei mite in bel na kitom lak zel hi ven maw. Thang Khan Muan ci khong, Tha Muan ci dan in ah, ka pu in hong hilh dan bel a man kei lel a, hong maisak un la hong kihilh dan in ah, i pu i pa ten gansa khawng a mat zawh uh ciang, gallu khawng a lak zawh uh ciang, tang cing ta ci, ci in ah, tang cin, ci in ah kisilhsak hi, hong ci a ka pu in ah, kei bachelor ka man ciang ka pa pin, hi silh thei ta ci, cin khat hong silhsak ahi ve, tua mah bel silh khuan, ba mah masibu. Ina, i zong ina, i microphone hong nawngkai ding ahih man hong silh dah mai ning mate. Judah te na a lauh mahmah uh pen, the fear of Jewish kici pen, amau Pasian ompihna, the presence of God, tua Shekinah glory, Pasian vangin a ompihna pen, a Pasian om ahih man a vang omna pen le Pasian aw zak nawn loh pen Judah ten a lauh mahmah uh hi. Ang tua lau mahmah kim lai le tua thupi a sa mahmah kim lai pen Pasian in thupha pia lua liang ta in ah, Pasian thupha sungah nuamsa lua in, a thupha pen a nuamsa in, a piapa pen hong mangngilh kha uh ahi ve. Korea te khawng zong, tu laitak den ah, vanlengah kong article sim pen bang, the problem with Korean Christianity is the success of prosperity gospel ci a tua thului pen in ah. Hia Korea te khat i gelh hi. Korea ah a piahtana pen, a poi pen, hauh nading, lawhcin nading a thugente lawhcing ahih manin tua pen poi mahmah hi, ci lai zang ve uh a thulu pen. Tua pen bang hanga poi hiam cih leh, amah a Korea te mahmah in zong a lawhcin nading uh, a hauh nading uh a hanciam uh, thunget, zingsang thunget pai uh, sun thunget pai, zan thunget pai, Lai Siangtho sim hanciam, tua teng khempeuh pen Pasian tawh a kithuah theih nading uh hi loin, Pasian i piak theih pen a deih man vua. I telsiam e tua pen. A Pasian hi nawn loin, A Pasian in a piak theih pen a deih man vua. Zong un, tua a ngah uh ciang Pasian phawk nawn lo uh ahih manin ah poi mahmah hi ci article na kigelh. Pyongyang revival khawng a om cilin ah kum 20 sungin Korea te pen 30% dektak bang pen tapidaw hong suak pen Pasian thupha pen hong lawhcin uh ciang nung deuh ma in percent 3 bek khangin ah tun a kigen ciang 2015, 2050 ciang nangawnin zong 33% tan bek a khawl ding a khang nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh thupha sungah nuamsa lawta in a khangnote un Pasian deih nawn lo hi cih thului a Korea te mahmah in gelh ziahziah hi. Tua a lauhuai mahmah prosperity gospel, Pasian hong hausak thei mah, Pasian thupha hong pia thei mah, ahi zong a tuate bek deih a Pasian delh pen, tuate i ngah khit ciang Pasian kitaisan ahih man poi mahmah hi ve tua pen. Europe a ka pai lai-in a thugen dingin ah, a Mangkangte khat in ah, no bel na Pasian uh na belh ding mah uh hi. Zawng lua na hi ciang mah hong ci mawk e. Vial aw, nang i bank account kilak ding hi a ci leng la ei a na tawm lua ding ahih ciang a themkhat hong nuam lo deuh. Tun Korea te zong tua dan a pai pianpian ta hi. Maw? Tua bang kawmkal ah Judah te zong pen Pasian thupha pia ta, a lunggulhgulh uh Kanaan gam tung ta, Zion mual tungah Jerusalem biakinnpi lam khin ta. Tua cih tak ciangah a ut bang kek uh a ngom uh. A tate uh zong child sacrifice in ah, a tate khawng uh zong meihal biakpiakna khawng pia mai, ut bang a ngom ta. A tun zong maw, meihal biakpiakna i tate i piak loh zenzen hang, i hun pia lo i hih man i tate pen leitung vai-ah a zuakzuak, a thatthat suak hi ve. Kha thu a thatthat suak ahi ve, i tate hun i piak kei leh. Nasep tawh buai lua, nekzon tawh buai lua, amau tawh hun zang man lo. Child sacrifice nam khat ahi ve tua. Tate piakkhiatna nam khat e tua. Tua bang a nuntakna hong zat uh ciang, Jeremiah te Pasian khangsak, Ezekiel te khangsak, Jeremiah a lian 2 a neu 13na bangah, ka mite in mawhna, siatna nam nih hih hi. Tawntung Pasian, nopna Pasian kei hong mangngilh uh a, amau a dingin nop a sak theih nading uh tuibel kibawl uh a, ahi hang tua bel pen a tawkeh hi. Maw? Tua ahih manin Jeremiah aw, ka mite sam kik in. Ezekiel aw, ka mite sam kik in. Tua ahih kei leh ken biakinnpi mahmah zong nusia ding hi. Pasian in thupha hong pia khin a, hih ciangah hong tonpih Pasian in hong nusia ngei kei in teh ci uh ahi ve. A ut bangin i gamta kei zongin, amah i awlmawh nawn kei zongin hong nusia ngei kei un teh, hong nusia ngei kei in teh. Hang a tawptawpna Pasian pen, Lai Siangtho a Pasian, i Pasian pen very gentleman ahi ve. Gentleman hong ci pak dih vawle. Gentleman, Mangkangten gentleman a cih ciang numei khat hong ngai dingin, ken hong it in hong ngai ing va ci dingin, a numei nun i ci leh, aw, na khensatna hong thupisak ing ei ci a, va nawng kaikaisak nawn lo ahi ve. Zomite a bel a hel zozo in tang cih dan khat pian a pai in, a luh zozo in tang cih dan pian khat a pai in, ahi hang Mikangte khawng amah gentleman mahmahte pen khat in i hong cih khit leh, aw, hong zahtak ing ei. Na khensatna hong zahtaksak ing ei. Pasian pen hong it ing, hong ngai ing, hong ci ci in, aman hong helhel in, hong nono in a, i cihcih leh aman, aw, hong deih lo na hih leh kei na kihem mai ning ci ahi ve Pasian. Tun zong, tu i message gen sung zong Pasian pawlkhat hong hel mai thei, na lungtang uh hong phu mai thei, na nialnial uh leh aman a tawptawpna hong nusia ding ahi ve. Israel-te zong Pasian in sam kikkik, sam kikkik. Ut lo uh ahih ciang a tawptawpna Ichabod maw, Pasian in nusia. Ezekiel bang sim le uh cin, ut lo pipi a biakinnpi pan Pasian vangliatna paikhia. Muslim-ten Constantinople a lak dinga Muslim-te historian-te sim le uh cin, a mittang uh a khuavak, Constantinople a Eastern Orthodox-te Christian-te biakinn pana khuavak mei bang a paikhia mu uh e. Hih pen Christian-te gelh hi lo, Muslim-te gelh ahi ve. Tua ciang Constantinople tua Ephesa, Thessalonica i cih lamte pawl tapidawte uksa teng Muslim-ten la e. Pasian vangin Israel-te nusia ta, Judah-te nusia ta. A Pasian thupha sungah nuamsa lua un, a Pasian mangngilh kha. Thudang tawh buai lua ta. Tua pen sociology a cut flower civilization kici in a, Pak pen a pak phat mahmah laitakin ah etlawm mahmah hi. Ahi zong a zung tawh, lei tawh, a tui lakna tawh na kizopsak kei a, na tankhiat leh na inn a tung phial lecin zong kal khat kal nih pak mah inteh, ahi zongin hong vul veve ding hi ci, a zung tawh kizop kei leh maw. A zung Pasian tawh kizom nawn lo uh ahih ciang a thupha zong vul veve. Pasian in Israelte na deihsak lua, na veve, amau ut lo. Nang hi kei kong deih, nong piak theih thupha bek hi a cih ciang Pasian in ah, kei na kihemkhia ning ei ci. A Pasian a kihepkhiat ciang a thupha zong kihemkhia. Pasian in hu nawn lo, galte hong pai, humpinelkai banga Babylonte hong pai, sila hong lakhia. Tua ciang Pasian hong phawk mahmah ta sam uh. Ei zong Zomite zong them nuam sa leng a kiphasak baih nam i hi a. Cikmah i zat theih ngei loh social media khawng zang thei kha zenzen leng kiko suk kiko to nuam nam i hi a. I tang ngei loh microphone tangta mah kibang thei maw. Them nuam sa leng thupi kisa pahpah. Them gen thei leng lah i Pasian i cih zong koi a mai a. Israelte Babylon ah sila hong pai uh ciang hong lungleng mahmah sam uh hinteh. La hong phuak uh e. Ka nute khawngin bel lampih zel un. Lungdam bawl ciang, "By the rivers of Babylon," cih na mau lam ziahziah in ah. Ai ang tua la pen Israelte lunglen lai ve. Babylon tuipi ah sila i hihna gamah Babylon ten la sa dingah hong sawl a, en bangci in ah Topa la Babylon tuipi ah i om laitakin i la i sa thei dingah, how can we sing the Lord's song in a strange land maw? How can we sing the Lord's song in a strange land? Ci-a i lam leklek pen kah tam lawhna lai ve, a taktak a. Ei bel boniamte tawh sambang kil pian le ut ci maw, lam khekkhek in a. Late 137 hi ei tua la pen. Zion khuapi ngaihsut khak ciangin Babylon luitui gei-ah eite tusukin i kapkap hi. Topa la gamdangah bangci sak theih ding i hiam? Jerusalem khuapi aw, nang kong mangngilh tak leh ka taklam khut buisum ta hen. Nang kong phawk kei a, kei lungdamna a lianpen sangin Jerusalem a sangzaw in kong koih kei tak leh ka dangtawng ka lei toncip ta hen, ci la phuak liang uh hi. Pasian in nusia ta, sila suak ta, thupha sang minam pan hamsiat minam hong suah uh ciang, nu e, i Pasian ngaisi hang e. Zion mual tungah Jerusalem Pasian ompihna ngaisi hang e. Vang deih kik si hang e, hong ci ta uh e. Babylon a tuipiau gei-ah i galte khut nuai i om lai, bangci-in i Topa phatna la i sa thei ding a, ci-a kahtam hong lo uh. Tua ciang Pasian hong sap uh leh Pasian in a aw uh za in ah, Nehemiah te kuate zangin Israel gamah hong lak kik ciang tua i la hong phuak uh ei ve. Nak lungdam si hang e, kipak si hang e, Late 126. Topa in Zion ah eite hong ciahpih kik ciangin i mang tawh kibang liang hi, ci e maw? Pawlkhat in inn na ciah uh ciang na mang uh a Kawlgam ah na ciah lai uh hia? Kua teng na mang uh a inn na ciah uh ciang Korea na inn pen uh a ciah? Ciah ngei lo maw? Kum 10 val a om khinte zong, Korea pau tawh PhD la liangte zong Kawlgam a ciah lai maw i mang ah? Amau zong Jerusalem a mang uh ah ciahciah uh hi mai ding ahi ve. Pasian a puak takpi ciang i mang mah bang zen lawmlawm, nak nuam si hang e a ci uh e. Vang bei na kisa lua ta uh hia na nuntakna? Thupha ngah lo na kisa uh hia? Pasian maipha na nuntakna om lo na sa uh hia? Pasian na ta na kisa hia? Tuni in ah Topan kei no kiang hong zinsak khak zenzen, nang hong hel kik nuam hi mai thei. A vang hong pia kik nuam hi mai thei maw? Henry Dunant kici pa pen naupang no ahih pan a nu le pate, siamuang lungdam nading ci ni, Presbyterian hi in ah. Ut lo pipi a ka gen hi. Ka ciam ni maw. Calvinist, Switzerland ah, Geneva ah, John Calvin i uk gam ah, le uk pawlpi ah, Presbyterian pawlpi ah, naupang no in hoih taka khangkhia in ah, tulip tawh khangkhia ci lo dia maw, a theology bang hi leh. Tulip tawh khangkhia in ah, Pasian it mahmah, Pasian ei hong teel ci-a lungdam mahmah pen kum 12 ahih khawng in ah Bible study makaih thei ta. Ahi zongah hong let tohtoh le pen sum a manphat zia hong tel. Sum hong khoih kha, kum 17 ahih ciang sum hong khoih kha in, sum in pen a nuntakna nak hei lua in ah, Pasian lamlam zong phawk nawn lo. Battle of hong mangngilh kha ing in ah. Selforonesia banga tua Piantitte le Italy te kidona pen mangngilh pak ing in ah, a kigaldona pen uh Solferini hi le kilawm ei, ka theihkhelh kei le. Tua gal laitak nangawna pen Napoleon the Third kiangah, Napoleon kumpipa kiangah, Piantit le Italy le Switzerland kikala sum bawl theih nading letmat ngena mi galdo lai amah a khe tawh va pai zen ahi. Sum deih ding dan bel tua in, mi gal tawh kithat ngekngek lai amah sum bawl nading letmat ngena va pai. A pai cianga tua galphual a misi teng va mu. A muh ciang Pasian a lungtang hopih in ah, hih mite a dingin nang na hih theih ding om hia ci. A mu lo kineih zel. Pai veve. A tawptawpna Napoleon tawh va kimu. Napoleon in zong sum bawl theih nading letmat pia. Hong kik cianga galphual a mi meima khawng tawh om, a kem ding om lo teng a muh ciang hehpih lua in ah, Red Cross i cih pen hong pan ahi ve man. Red Cross Organization i cih pen. Red Cross hong pan tua zawh YMCA kici na za ngei uh hia? Young Men Christian Association pen. Tua pen zong aman hong pan ahi ve. Khangno tapidawte kipawl nading ci. Ahi zong a sum mah in zo veve. Tua kipawlna in sum hong neih pian ciang aman ne gusim. Farm pawlkhat a ut bangin a na pei pian. Tua tak ciang a lawmte in hong theihkhiat ciang a tawptawpna nang pen makai dingin cing kei teh, nang pat ahi zenzen hang na khawl in cin, khawl in amah bankrupt, sum hong nei nawn lo in ah. A innkuanpihte zong a huh thei lo dinga makai khat in bawl in Europe gam sungah zin kawikawi, khutdawh ngen phial ah zin kawikawi, inn tuamtuam ah om kawikawi. A tawptawpna Switzerland ah Heiden kici khua khat ah inn neu khat ah om. Ni khat zingsang khat lamsiau a pai leh khangno journalist taden tawh kisai a siam khat in tuak kha in, thei ngei lo, coffee dawn khawm uh. Coffee a dawn uh leh nang na tangthu hong gen in ci maw. I sipawi lunglutna om uh leh, business lunglutna om uh leh, khangnote business sin tampi tak om ahih ciang, mentor ding khawng na zon uh ciang, ahih kei leh milian khawng tawh, company liante khawng tawh, CEO te khawng tawh kimuh khak nading hun na neih ngeingei uh leh nang thu va tam gen lo ding. Pilungsak ding na ut uh leh maw, na tut phet uh ciang na tangthu hong gen in, na lawhcinna hong gen in ci lecin, mihing pen a lamdang mahmah pen tukhawm dingin amau thu gengensak in ah, amau thugente khawng na na kum leng pilungsa mahmah uh e. Pilna sakte uh pen kei theihte thei hi ve aw na cihte uh ve, taktak a pilna sakte uh maw. Kei ngaihsut khawng na ngaihsun kha nak pil tak e a cin nuam pian ahi ve. Thugen khawng zong i pahtak deuhte pen ka ngaihsut lian gen zen hi ve aw i cih piante ve, taktak i pahtak pian ve. Business mi tawh kimuhna zong tua dan hi. Nang thu va gen ken la, ahi ciang a tun theihna khawng va dongdong leu cin hong na pakta mahmah ding. Hih journalist pan zong nang bang dan ahi lai-a mi inn teng a tuan kawikawi na hiam ci a, a hopih leh a tangthu a gen leh Red Cross pankhia pa ahih lam hong thei. Tua pen in a ciah kik ciang taden ah hong suah e man. Hong suah leh Switzerland kumpi in hong zongkhia kik. Hong zongkhia kik in ah, oi, hih lai-ah Henry Dunant, hun khat lai-a Red Cross khawng a pan, YMCA khawng a pan pa a nungta lai ve leh ci in ah, a gamte in hong phawk kik. Amah bel na upa mahmah, na teek ta, mul tawh kidim ta. Amah zong kisik khin ta, Pasian kiang zuan kik khin ta. Tua cih cianga a kikhel lam a theih uh cianga, leitungah a masa pen dinga 1901, 1901 kuma the first Nobel Peace Prize, Nobel Peace Prize masa pen Henry Dunant kiangah leitung in hong pia hi ve. Tua a piak ding uh a san ding ciang khan khat amah omsak uh hi ven. Tua lai-ah a thunget pen hong gen nuam ka hi ve. Nobel Peace Prize ka san dingin ah tua khan sungah ka khuk din ah, Pasian aw, a dang teng zong thei keng, vang nong piak kik lungdam ei maw Topa ka ci hi ci. na vang ka tungah nong tan kik, lungdam ei maw ci-in ah Nobel Peace Prize masa pen ka va sang ci. Tuni-in Pasian vang na nuntakna uh na lunggulh kik uh hia? Hawm lua ta ing, keu lua ta ing. Thei zo keng, vangsia. I pu i pate cih dan leh men khat a cim leh a ban teng cim mah bang, ka nuntakna tel zo nawn keng na ci pian uh hia? Pasian in vang hong pia kik nuam hi. Israelte Babylon pan Zion ah a tuah kik Pasian in ei zong hong tuah kik nuam ahi ve. Amah tawh kinaihna, amah tawh omkhopna munah hong tuah kik nuam hi. Hih lai-ah theologian khempeuh adingin challenge khat hong bawl ding in ah, John Wesley pen, Wesley om kei leh England gam pen tua ciang tung lo ding ahi a. Bang hang hiam cih leh piantit gamah industrialization, tua khantohna i cih pen hong om ding a, a zawngte leh a haute, peasants te leh bourgeois te maw, a zawng a hau kikal kideidanna lian lua. Korea te mah bang ahi ve, amau zong a hau leh a zawng pen kinak deidan mahmah ahi ve maw. Feudal lords leh huan neite leh lo neite leh a lo nasemte kikal kideidanna lian mahmah. Piantit gamah tua beisak dingah khantohna hong om a, sisan naisan tampi luang ahi ve, a tul a tul a si uh. England gamah zong tua khanlawhna hong om ding a, tua khantohna leitung lamah hong om ding a, John Wesley thugenna hanga gal piang lo ahi ve, gal piang ding kim lai. Sisan tam kai het lo a England te khangto uh ahi ve. Tua John Wesley kici pa pen a phadiak Pentecostal lamte in na pupi uh hi. John Wesley pen a nuntakna challenge hong nei nuam ing ei. Hih na na ngaisin dih uh. A tun pen pi 5 le letmat 4 hi, i mai ang ding le sang lo ve va lo mai thei. Sia Salom liang tan, liang sang neu zaw dek mai thei maw. Ang Pasian mizatte pen a tangpi a tom se in, kei bang ka lung a himawh pianpian ta kai ve. Sawltak Paul te pawl, D.L. Moody te pawl, John Wesley te pawl, pi 5 le letmat 1 kim, letmat 4 kim vive khawng hi pian un ah. Ko pawl Sia Salom te pawl hong kizang lo ding ai tam, thu i na ngen mahmah kei le lawm. Ei na. Pi 5 le letmat 4 hi. Neu khikkhek mahmah nadingin Pasian a dingah na khansiam mahmah in ah, a dam sungah a nuntak sungin ah sermon a kibang lo 40,000 gen ahi ve. A kibang lo ci tektek kai maw. Pawlkhat in, evangelist pawlkhat in YouTube ung om le nawngkai peuhmah i gensa kigen kik thei nawn lo ci te in. Tua mah bel sermon thum tawh zong kum 3 bang khualzin thei ci ai ci maw. Tun bel a thakthak kul tai ciangah John Wesley in a dam sung sermon 40,000 a kibang lo gen in ah, laibu le lai tawh kisai 600 gelh. Sakol tungah mel 50,000 val khualzin a thu gen. Kum 83 ahih ciang a siavuanpa'n kal khat a nga vei bek thu gensak ahih ciang, ka siavuanpa ka mudah hi, nga vei bek thu hong gensak hi ci a diary a gelh. Kum 83. Kum 86 ahih ciang a diary ah tua pen khangnote a ding, kei a ding zong hi. Kum 86 a phak ah a journal a hi dan a kigelh hi vio. Laziness is slowly creeping in. Thadahna pen damdamin ka tungah hong tung hi. The temptation to wake up after 5:30 in the morning is hard. Zing nai 5 le lang khit a thawh ding zetna pen hat mahmah ta hi ci. Kum 86 ahih ciang 5 le lang khit a thawh ding zetna hat ci. Nuam pah e leh. Zan nai 4 a ihmu i ngel in te mah. Ciam nuih ei, ai hang. Kum 86 ahih a 5:30, 5 le lang khit a thawh ding pen zetna hat mahmah ta ci. Tua mahmah nai 5, nai 4 kim a tho gige cihna hi ve. Wesley in tua teng, tua zah a lawhcing khit cianga amah diary ah a sih ding ciang bang gen hiam cih leh, after all these things, hih teng khempeuh khit ciangin ah, only one thing matter. Na khat bekbek thupi ka sa hi. Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm cih mahmah lamdang sa ing. Maw. Eite tawh Pasian hong omkhawm cih mahmah. Ichabod, Pasian hong nusia ta cih pan, Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm cih mahmah lamdang sa ing. Zomi Christian Fellowship te, pawlpi bel Topa'n hong ompih kum 10 hi khin. A mimal hong ompih hia? Na nasepna uh ah Pasian tawh na kithuah uh hia? John Ortberg in, hun khat lai sum haksa lua ka hih cianga, Nipi ni zong khat vei bek kikhawm man. A dang kikhawm man lo ka hih cianga ka nasepna mun a biakinn ka keng mai ci. Ka nasepna mun ka tun phet ciang, Topa, nang hiah om maw? Nang na hong seppih ding maw? Nang na Kha Siangtho tawh hong kithuahpih ding maw tuni? Hih lai-ah nang hong bia ning aw Topa, ka nasep kawmin ka ci ci. Topa na nasepna uh ah Topa in hong kithuahpih ngei hia? Na pute uh aw tawh Pasian aw koi na zam un zo. I nasepna zong Pasian hong kithuahpih thei hi i ut leh. Zion hong ciahpih kik ciang bangzah tan nuam hang e. A thupha hong piak kik ciang, amah i neih kik a, a vangin hong tuam kik ciang bangzah ta in nuam hiam a ci. Eugene Peterson in ah, ka khapate lak ah khat, a laibu Running with the Horse, sakolte tawh taikhawm. Sakol ka cih leh na nuih nading khat hong gen pak leng. Ka neu pan a sakol dan a maisau ciang kikoko in ah. Nunga Sia Salom in, na khuak pen sakol dan hi ve aw, na ciamteh thei mahmah teng ci cianga. Tua pen bang e? Bang na cihnopna kici pah kai ve maw. Kote Sia Salomte pen ka kisil uh ciang body wash sang ka face wash uh hek zaw. Mai phiat ding sau to luai cianga. Tu dan hi na. Maw zusi. Na. Eugene Peterson in a tua Running with the Horse laibu pen a, New York a pastor sep lai, a piada pa uh, a biakinn uh a hahzel pa pen sun ciang, subway ah mi lim suaite hi na, sum tampi pia ngah khat a hiang nitak ciang a biakinn hah kithaluai. Mulek zong nui ngei lo ci. Hi zong en le zong a mit a si, dead, a si mah bang ci. Om gemgam, a nuntakna, nuntakna limlim zong om lo, a hing ngelngol lunghing a hing hi le kilawm khat om ci. Tua pen Pasian thu hilh nuam lang kikhawm ngei lo, biakinn bel hahhah ci. Piada pangpang hong kikhawm ngei lo ci. Tun zong Jubilee pawi a tanu a kipei hon khat kikhawm kha lo ding uh ahi ve. Ang tuate tata i vei deuh dingte hong hi kileng kilawm mai thei lai ding ahi ve. Inn lam khawng na en leu cin lungdam bawl cia sa atte tata khawng a kikhawm ding a i deih dingte hi in maw. A mai a lam teng khawng in khat veivei sa at zel uh hen la. Sa at teng khawng a mai a ana in tusak le. A za ding a kilawm zaw deuh hi leu kilawm ai cianga. Amau sa i vei teng khawng in sermon ngai kha vetvet la sa at liahliah le lun nui liahliah le lun. I pusuah ciang zi muih tuamtuam na nam khin uh. Jubilee pawi hi ei cin a thuk tawh a al tawh na nam vingveng khin ta. Ina. Tua Eugene Peterson in tua pa va kithuahpih in. Pasian thu hilh nuam ai cianga na inn ah tukal sung na inn uh ang pai ningin ka lim hong suaihsak in. Ka inn sungah ka kep ding a ci. Kithuahpih nop mana maw. Tua pan zong aw le ci, a inn uh va pai tu ziuzeu, tua pan a lim suaisuai. Ka en thei ta dia ci, et phal lo. A ni thum ni khit ciang a zi in mu. Nu e hih i pastor pa mel tawh kisun mahmah lopi, pastor pa hi ngiat kei ci. Ahi gemgam a nui lo, ai ci gemgam den khat a. Kei a nak khamit lueng ka khutpi a tat le a lawp lua hing a ci dan pian khat a maw. A hak gemgam khat a man na suai e. Eugene Peterson pen a nui sia sua den khat ahi ve. Nu sia sua cing maisak aw siusiau den khat in. A nui siusiau den khat in. Nuih maisak vet lo. A mit khong tesak lela. Simbua dan pian khat a. Tua pen a zi in i pastor pa mel hi mahmah lo pi a cih leh. Tua pa in a Peterson pen amah Presbyterian mah na hi zel ei, Sia Muang koi a maw ia. Eugene Peterson pen, Sia Muan in a. Peterson pen amau Presbyterian pen kituan kawikawi ding ahi cianga siate pen transfer kawikawi ahi cianga. Kitransfer dek ta ahi cianga. I siapa kiangah hih ka piak ciang na nuntakna Pasian itna, hehpihna le hoihna na mansuah hunhun hih man tawh na mel kibang ding hi ci a ciapteh nadingin a pia hing ci. I telsiam hia? Na nuih siusiau pen Pasian itna, hehpihna le a hoihna na mansuah hunhun hih ahi gemgam na mel tawh kibang ding hi ci. Eugene Peterson in a kum 80 val a si hi, ka sih madong ka paina khempeuh ah tua lim ka kem in, ka khan ah ka koih in a, nisimin ka en in, nang hong it, nang hong hehpih, nang tungah a hoih Pasian na mangngilh hunhun Peterson aw, hih ci ding hi teh ka kici den ci. Zomi Christian Fellowship te ei ung i ei tunga hoih Pasian tawh i kizop kik a kul tatam pawlkhat a dingin. Pasian tawh i kinai kik a kul tatam. Ka lungsim hong khoih kha mahmah Lai Siangtho sang ka kah panin ah kei philosophy of religion, apologetics i cih lamte uk pha deuh ka hih man. Tuate hang mah in zong piangthak kha ka hih manin upna hutna ministry tungtawnin ah a piangthak khat ka hih man. Biakna tuamtuamte Pasian um lote tawh kinial ahi zongin ah Pasian upna ding hang ci bang kinialte khawng kei uk nam hi in ah, a Khristiante sungah kithukim lohna lam sanga zong a Khristian lote tawh kithukim lohnate uk zaw nam ka hi a kei. Atheist te khawng, Hindu te khawng, Muslim, Buddha te khawng tawh i kibat lohnate gen a, i biakna amau sang a thupik zawk dan kikup khawng a gilo a hi lo in ah maw. Pasian um lote laibu ka nak sim mahmah lai-in ah ka lungsim hong khoih kha mahmah pen Charles Templeton tangthu hi in ah. Charles Templeton pen Billy Graham tawh, amah Billy Graham sang uzaw deuh in ah Billy Graham a pattah mi khat hi amah. Aman mi 6000 mai khawng thu a gen lai-a Billy Graham pen a Lai Siangtho tawi-a zat ahi ve. Kizui den uh, Billy Graham pattah. Ahi hang a pilna a sang zaw deuh ding sin a, break lai-in a thugen pan break lai-in ah Lai Siangtho sang va kah in liberal khe zeh mahmah. Lai Siangtho zong a len kip nuam nawn lo, Lai Siangtho sangin a va kah kha hi. A va kah ciang Pasian a upna hong mansuah. Hong paikhia kikin, "Why I am no longer a Christian?" Kei bang hanga Christian hi nawn lo ka hiam cih laibu hong gelh ahi ve, Charles Templeton in. Pasian hong um nawn lo. Christian biakna limlim um nawn lo. Billy Graham zong hai luate na pil zawh loh mana Pasian um lai hi teh ci. Graham in na sa mahmah. Amah tawh a kilehbulh lian pen Lee Strobel hi in ah, Chicago Tribune te i mipil atheist Pasian um lo. A zi Christian hong suah cianga khen nuam. Ai, a khen dek le a zi pen mi hoih tektek ahi cianga lamdang sa khen ngam lo. A zi in amah it tektek sa ahi cianga Christian a suah le a zi hoihsa tektek in khen ngam lo. Ei a paw bel a kham it tektek uh le thuak hak thei in ah, tua bel thu tuam hong hi phot ven cin. Ai, Lee Strobel zi pen bel a kham it tektek le thuak nop tektek. Papi tengin thanga pah nui pah siusiau e. A i mu pawlkhat bang dak to pah. Lee Strobel zi pen kham it tektek, Pasian um lo, a pasal pen a nuntakna kikhekna mu luai cianga Christian lunggulhsak mawk e. Tua pen Christian biakna man lo ahi lam ka zi lak ding ci-in ah, zong amah award winning journalist le Sydney lawyer hi. Yale University pana law degree tawh man hi. Gold medallion hi lai ve. Journalist thukan a siam luat mana. Tua a pilna teng zanga kum nih sinsen Christian biakna a man lohna gelh dinga, laibu gelh dinga hong kanin, a kum nih khit ciang Christian biakna man mah ei ci-a Christian hong suak e amah. Tua laibu pen The Case for Christ kici. Tua Pasian um lo pan mipil Pasian um hong suak pan, Pasian um pan mipil Pasian um lo hong suak pa kiang va pai ei ve. Interview va bawl. ICU a om ta Charles Templeton pen a si ding hi ta, teek ta. Charles Templeton aw, thu khat hong dong ning. Pasian um lo na suah khit nungin Jesu na ngaihsun kha ngei lai hiam ci. Templeton in a dawnna ka sim a kei ka khitui kai. A video zong om. A lupna, ICU lupna pan themkhat hong dak to in ah, Lee Strobel a interview pa en gimgem in, "I really miss him," ci. Jesu phawk mahmah ing ci. Pasian a taisat zawh kum 40 val ta. Pasian om kei ci-a laibu article tuamtuam, journal tuamtuam a suahsuah pan a sih ding ciang phawk mahmah ing. A om lote kiphawk thei lo ahi ve. A kipai lo, a piang lo naungai a kikap lo ahi ve. Phawk mahmah ing, I really miss him. Tuni-in a no zong Kawlgam ah na om lai uh, Pasian tawh kinai a kalsuan veve. Korea na om uh ciang sum le pai zong, neih le lam zong, sangkah ding a pai pen part time sangkah, full time nasem hi zaw khawng i suah ciang. Pasian tawh kigamla na kisa uh hia? Kigamla na sak uh leh, piangthak takpi na hi uh leh, hih hong dong nuam ing ei. Na miss bek hia? Hun khat lai-ah hong ompihna phawk bekin, phawk bekin na phawk hia? Na kha bek a lungleng thei hia? Lung zong lungleng thei lo na hih leh, Pasian nei kha ngei lo hi kha ngel ding na hi ve. Na kha bekin Pasian a miss hia? Hih gam vengvung a Pasian tawh kithuahkhop nading hun man na lak loh ciang, na kha bek a lungleng hia? Nang sang Pasian um lote lawhcing zaw a bat ciang, na Topa bek na ngai hia? Israel-ten Pasian hong ngaih kik uh ciang, Pasian amau va nai kik a, Zion mual a la kik in ah, a lak kik ciang lungdam lua uh hi ve aw. Jubilee kum 10 hong paipih Pasian tung lungdam, hang no mimal tek zong Pasian tawh kithuah kikin na lungdam kum uh hi leh ut si hang e. Maw. Pasian in hong nawk kik kum hi leh ut si hang e. Ahi zong a tua ciang a khawl lo nak lungdam lua hang. Midangten zong Pasian ei tungah thupha hong bawl lam thei ci. A lamdang mahmah pen maw. Pasian in hong khel lam khawng maw, a piangthak loten thei thei zaw hi leh kilawm e. Ka pianthak cih lah a piangthak khinsaten bel cik ciang hong tuk diam na en ni hong ci bawl pian uh e. Ei mi sung pen nawngkai mahmah, khangno khat khawng Pasian adingin hong kipia panin ah hong diang kei leh, a khangham zaw deuh, a khalam kipicingsak zaw deuh ten, tun hong lawp mahmah na ven, sawt tung khan tam maw ci nuam pian en. Tha pia ni, a tuk ngei loh nading tha pia ni ei cih sanga maw. Ei sung pen i lungsimte a bangci mahmah i tam thei zo lo kai ve. Thuhoih thupha mahmah deih het lo. A thusia gen ding kituh kei hi leng kilawm zah khat a. Thupha sanhuai het lo i omdan tampi tak pen i kampaute khawng mahmah zong maw, e elh bek a, i lei a bawl Pasian a lungkim tam? I khut nasep nadinga bawl Pasian, i na post ni lohte khawng lungkim tam? Hehpihna tawh kidim a sa tam maw? Thuman tawh kidim a sa tam? Ka pianthak cil mi pawlkhat in hong tuk kik hiam na en ning a ci dan deuh khat a kikhawm leng zong, hih pa hong kikhawm ci dan khat a hong en guauguau hi ve. Topa Jesu in cinate bekin siavuan kisam a ci ve le maw? Ei mi mawh teng mah hi ve, Jesu a zuan, a hoih a zuan la kih lo maw? Kua Jesu khan a kisil dinga pai a siangsa lut om a hiam mawte? A ninsa mah Jesu kizuan, amah hong puah dinga kizuan bek ahi ve maw? A sungah themkhat a na siang khin ten, pan a namsia piang lut hong ci nuam uh hi le kilawm e. Amau zong a lungsim uh uih lei pawl ahi ve, tuate pawl lungsim uih lei, uih lei a ci. Ahi hang i siate khat tawh min kibang sese ven. Thawng Za Mung kici. Ka lawmte uh Hiangtang Lamkate palik khat, sangkahpih palik khat in ka pianthak a zak ciang, a zana a palik uniform tawh inn ah hong hawh. Na piangthak cih zai ngat takpi mah hiam cih en diang pai hi. Ken zong khukdin au thu ngen ding. Ka nim a thu kingetsak pai. Mi hong thei ngei lote a dingin bangmah ka hih loh hang, kei hong theite a dingah bel, amau a piangthak kei phial zonga Pasian in nang hong khek lamdang e maw ci veuveu bek uh hi. Nunglam ka birthday a bel lawmten before and after hong bawlsak un, tua bel nuam lian lo in a, i tatu teng tawh gawng deldal ai ding laitak man hong koih un a, after cin pulpit a i om zeza laitak koih un a. Tulai kibawl dante pen a gal pan hong thei ngei lote thu tuam, i khankhiatpih hong theiten lamdang tak ei, Pasian in zong tuate innkuan nangawn khel thei. Ka nu hong sih banga ko meigong tagah pasal thak a nei, zi thak a neite innkuante khawng, zu le sa tawh kidimte khawng Pasian in hong khel man liuliau a, lampi kikhak lianga si gal hong, khua khat khit khua khat hong kidawn, zampi kisat. Meigong khat kivui ding hi lel ta. Tua meigong nu tungah Pasian a kibat khak man bekbek ei. Maw. Min lamdang sa mai hi ve aw, Pasian i nuntakna a om ciang. Zomite zong Korea i tawm mahmah hang, Pasian i vang i tungah kibat leh i kim i pamten lamdang sa ding ei. Judahte pen 1950 ma dong Europe ah inn mun nei thei lo. Pasian in hih gamah om ding a hong sa pai leh inn mun na nei thei kei zongin lungkham kei aw. Europe ah 1950 ma dong inn mun nei thei lo na hang a hau pen ahi ve ua Judahte. Tua hang a kim a pamten haza lua ahi ve. Ei zong Topan hih gamah thupha hong pia thei, amah tawh na kithuah peuh leng maw. Ahi zong a thupha delhin na tai kei unla, a Pasian na kithuah pihpih leu cin aman, amah sunga om teng aman hong zeksak lel ding e. Maw, a Pasian mah na na delhdelh leu cin. Ahi zong a lamdang mahmah i gia kheng ni. Tua dan a Pasian vang hong piak kik khit, mi mawh mahmah bangmah hi lopi. I sep theih a Pasian maipha i ngah ding om lo. Ei le ei Zion ah kipuak thei nawn lo. Dawimangpa sila, Babylon a sila pen Pasian in hong la liuliau a Zion ah hotkhiatna hong piak ciang. Ei sep theih om lo, i nget ma nangawn a singlamteh tungah si khin Jesu in a hotkhiatna hong piak ciang. I lungdam ahi ve, lungdamna tawh kidim. Topa ei tungah hoih si e kici. Ahi zong a, hih lai lina nong tung suk uh leh, Topa aw, leikeuna mun a guah in tui a puak bangin kote nopsakna a ngei hong bangsak kik ta in hong ci ziau mawk uh e. A den mahmah, lungdam mahmah pen tun keu ung ci. Na tua ci ngei uh hia? Kem khawng a om ciang viu ci. Kum kik kem kik ding kuan ding cianga dangtakin vul ci kei ta man. Vul ngiungiau suk kik ta. Hihte zong Zion a lungdam hang ei a cici pen keu si hang ei. Topa aw, leikeuna munah guah in tui a puak bangin kote nopsakna a ngei hong bangsak kik ta in. A lungdam uh leh a keu hong kinai mahmah. Lungdamin kikona tawh an lasak ta in, kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi ci hong gelhsuk uh hi. Principles, dena i gen, Ichabod pan Emmanuel, vang nei lo pan Pasian hang vang neih kikna, tun Pasian tawh i kalsuan ciang dark night of the souls, khalam keu hun Pasian hong tuaksak hamtang. Bangzah ta in na khami a Lai Siangtho na sim a thunget hat na hi zong a, amah hong khan ngam ning ei, na keu hun hong tung ding. Pasian hong keusak ding ahi ve, a lamdang dan. Na kalsuan suan kim lai. Theologian teng ci pahpah ni. Lai Siangtho sang i kah laitak i keu tek dan maw? Ki-im sese kei nei i theih tek i. Fire sa lut pen. Sia Pau Pu in a, amah Lai Siangtho sang kah mah evangelist ahi ciang a, thugen ziahziah pen. Lai BD a zawh ciang a ciah kik ciang a, a ngei bang mel lo i di pen bungmual a thu a gen le thugen khit ciang thungen ngen nupi khat in, Pau Pu, a vut tam lua ta, a ap am kik o a ci hi hong ci e. Inn ka ciah in Topa ci ka khuk din kik ci. Keu hun kinei. Hotkhiatna hang Pasian thupha piak hang lungdam mahmah pen kikeu thei. Hong tung hamtang ding. A tun nai kei le zong hong tung ding. Tua pen bang hang a kikeu thei cih leh, Pasian in a, naungek bang hi lehang maw, hih dan a i khut hong len in, a khut khahkhia in, nang le nang i pai kisan o, nang le nang a ci hi lo ahi ve. I keu hunte pen ei le ei pai kisinsak ding a Pasian hong keusak hi lo. Pasian a khut hong khahkhia dingin ei keu kisa ding. Tua ciang a, Topa nang nung let kei le kei keu ding ka hih man hong len o, hong khah ngei kei o ci a Pasian i belh nading hong keusak ding ahi. Isaiah tua pen nang le nang nang khen a kalsuan theih nading hi lo, Pasian lo tawh setkan khat zong kha nuntakna nungta thei lo ding na i lamna kitheih nading Topan khat veivei hong keusak ding ahi. Pasian tawh na kinaih semsem le maw, a lamdang mah bang gen ning ei. Hauhna, thupha ngahnate thu tuam. Na khel bai nading khat hong pia teitei dih ve Pasian in. Amah lo tawh hi thei lo na hihna, na phawkdet nading khat hong pia hamtang ding. Sawltak Paul en ve ua, a mainul nangawn tawh mi a dam liang pen ka taksa tungah ling om a, Theologian teng tawh kinial dihdih dah ni maw, tua ling pen bang hiam cih pen. Nen cia press lamte hong lungdam lua kha un te. Ka taksa tungah ling om a, thum vei tak Pasian kiangah lakkhiat ding ka ngen hi. A hong lakhia lo, ka hehpihna nang a ding kicing hong ci hi ci. Hell bai nading, Topa nang lo tawh i cih nading khat ta Pasian hong pia hamtang hi ve aw. Na up kei zong na innsung uh en dih uh. Phawk nawn lo vet na hih leh la sek lua vet ta, na sa thei nawn lo na hih leh thu tuam ven cin. Na thunget nading, na na sak nading khat hamtang om ding ahi ve. Jacob kiangah, nang zuau phuakpa hi nawn lo ding, thuman gen ta, na pa na khem lai-a, na pa mittaw kiangah Esau hing na cih pen tun kei a mittaw lo Pasian kiangah Jacob hing ci-a na min gen ngam ta na hih ciang, kisik ta na hih ciang, thupha hong pia ning. Ahi zongin na khel baisak ning maw. Thupha pia mai ahi zong, a piapa a mangngilh loh nadingah khel baina ciang khat nei hamtang e. Ken zong nei e. Pasian hong kep kei leh ka tuk nading ken thei. Ken tel lua. No zong nei tek nai ve vo. Zingsang simah Pasian hong samsak ding khat. Tua hanga hih lai-ah, khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kap kawmin kuankhen tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi. Khel baina tek Topa in hong piak ciang, Topa nang deih bang hi ta hen ci-a i khitui a luan ciang thupha buhlom kisang pan e. Maw. John Piper in a, Pasian in dollar 100 nei hileh, khalam na hat nadingin dollar 90 zang dingin, na leitung nuntakna a nop nadingin 10 bek zang ding hi ci. Pasian in na nuntakna na khel bai nading, amah na sap nading hong koih om hia? Amah tawh na kinaihpih lawh hia tua tawh? Topa Jesu in Johan a lian 12, a neu 22na, 24na, mi khaici pen a sih kei leh gah pha thei lo, nungta thei lo hi. Kei hong zui nuam mite in amau deihna sisak henla hong zui hen ci. I sihsak ding pawlkhat om e. Tua i sihsak ciang na e. I tankhiat ciang na. Na mahmah sam. Number 4 ka ngawl dinga, ka guh ka tang zek lua. Banga khuk ka tat le nuam, nuam zaw. Tong khong tat si kai mai, nuam zaw mai e zek lua i cianga. Ai hang, khitui tawh khaici tuhte Pasian in khatvei ciang gah suangsak veve maw. Gah suangsak veve. Pasian lamah na sihsak ding uh pawlkhat om ta maw? Na lungdamna uh a dim kik nadingin, Pasian tawh na kizop kik nadingun. Kong gengensa tuni thum sung ka repeat mun mah bang gen kik ning ei. Khasen kisangsak ngei kei uh. Tua pen na ut uh leh na post uh. Khasen kisangsak ngei kei uh, hehpihna tawh. Bang hiam cih leh Topa Jesu in khalam a dangtak a kisaten thupha ngah hi ci. Khalam hatna kisak luat leh dangtak kisa lo ding cina, Pasian tawh kigamla ding. Khalam keu kisa den mai aw. Keu kisa na hih man na thawh phet ciang, Topa nang tun nong hopih kei leh kei keu ding. Ka nasepna nong ompih kei leh kei tuk ding. Hih mawtaw ka tuan nong kep kei leh kei kibung ding. Topa, Topa, sam den mai aw. Hatna kisak luat leh sam lo ding na hi ve. Tua hangah Topa Jesu in ah, "Blessed are the poor in spirit." Tua bek lo, i Lai Siangtho tawh kituak mahmah pen, "Blessed are those who mourn," maw. Dah in a kap mite thupha ngah mi ahi ci. Bang hiam cih leh dah a kap a Pasian i zuat ciang aman buhlom hong lasak e. Inn lam tuiphum sia khat in mualtung thuhilhna den ah i Zo la bang ang le hong sim leng. Laukha liangvai laidip nemte, sian in ham bang huai ci e. Sian in ham bang huai ci e. Sian munah a muang ding ci e. Laukha liangvai laidip nemte, sian in ham bang huai ci e. Liangvai kisa aw, na kisap ngeingei leh, hong leng aw Jesu, ka siangah hong khawl aw ci ding na hih ciangah amah hong khawl ding e. Hatna kisak leh bel thu zong ngen ngei kei ni teh. A taktak a thungen thadahte maw, a kithupisak lawte ve siang gen leng. Hun ngah keng a cite maw. Lai Siangtho simna thungetna ding hun om kei a cite maw. Vantung leitung a kem Pasian nangawnin nang a dingah hun ngah in nang ngah lo na hih leh bel thupi luate. Na khasum tamtakin te. Pasian in ei a dingin hun nei, en nei lo zen hi ve, hong a zumhuai dan. A taktakin ci leng, themlup baih zawk a, themthawh baih zawk ding hi lele. Them i phone khoih loh zawk ding hi lele. I thawh phet hong koi a maw le. Cih kei kul a Lai Siangtho man pah dih lele maw. Topa hong hopih in. Message ding ang deih pen hong message kei le heh lai. Lamkate ci le tho fuh lo. Tho khial. Bang hang heh na hia ci thei lo. Hehsa tho mawk. Kei nung lama sianu in a mangsia in ngaihdam hong kingensak ahi. Ka mangsia ngaihdam hong ngen aw. Ci ci ken zong hong maisak aw, na mangsiat kei hang hi. Tuate pawl tam ngen kei ni, sia salawm lawp zo nawn kei kha in te. Na. Billy Graham pen amah zah a leitungah mipi mai-ah thugen tam om lo ding hi ven. Sum a la minsia kha lo, numei la minsia kha lo. Billy Graham aw, nang sang thugen siam zawza ing, nang sang lai pil zawza ing, bachelor bek a zo hi Billy Graham. A hiang doctorate za val kipia hi, a kipiak thawh hi. University thupipi ten a piak hi. A hiang Pasian in leitung bup ah nang hi zah hong zat pen. A bang hang hi mawk ding hiam ci a BBC te taden journalist pen a interview le Billy Graham in, ken zong thei lo, vantung ka tun ciang ka dopnop tua hi ci lele. Ei hi leng sikan nei kai ve. Ka boih, ka sangkahna, Kawlgam boih, India boih, Korea boih. A Korea te bang hi leh, sanggen hio ka nak hih luat man ahi ve. Ti te ma. Sabiok gidaw khong nak hih mahmah ka hih man. Tongseng gidaw khong nak pai mahmah, nak thunget luanlua mah ka hih man. Aigu. Hei lei kimuanna vive. Khastar ka se aw. Pasian in amau le amau kimuangte zang lo. Khami a kisate zang lo. Thupha pia lo. Kei khami kei lua ing. Laukha liangvai hi ing Pasian aw. Setkan khat zong hong nusia ken aw. A cite zang ahi. Billy Graham in a tua interview na mah thanemna hau lo mahmah ka hih cianga setkan khat zong Pasian hong nusia ken aw ci-in a mat le zetin thu ka ngen den, thanem lua ka hih man ci. Aw, a thanemte ve Pasian in a zat, a thahatte hi lo. Bang hiam cih leh a thanemten Pasian lo tawh hi thei lo thei hi in a na sam den uh ahih cianga. Khitui tawh khaici tuh leng i thanemna lam kithei leng Pasian hong zang ding hi. Ei bel khami baih lua, thei baih lua, thupi baih lua. Sawltak Paul nangawn amah laigelhte tawh tuni dong a mi a tul a tul in a doctorate la ziahziah lai-a tua mi pan a Jesu ka theih beh nuam hi maw. Philippi a lian 3 a neu 10. A singlamteh le a thawhkikna vangliatna ka theih beh nuam hi ci. Ei Pasian in vision hong musak hen la, vantung dawl thumna dong hong kahsak hen la, vakin hong kaptuk le i kiphatsak ding dan. Mi khempeuh khami lo a mu vek ding ve. Hawm thawh vek ding. Ka vantung kahna hong gen ning ei. Sawltak Paul in vantung dawl thum a kah hang maw, vantung a om thute gelh het lo hi a lamdang dan. Tua sangsik a Jesu theih beh nuam si nge aw. Limlang a siang mel lo a et bangin tun ka thei a, a kiang ka tun ciang bel a full in a dimin ka thei ding hi ci zen hi ve aw. Tuate hi ve laukhai liangvai i cih, poor in spirit, khalam a zawngkhal i cihte tua bang mite. Zomi Christian Fellowship te tua bang a na pai ngeingei uh leh Pasian hong nutsiat ngei tak leh, a vang tawh hong tuam loh tak leh, hong kep loh tak leh maw Pasian in. Hih khat hong dong ning e, a zo ding kuan lam hi ta. Francis Schaeffer kici. A nuntakna ka tuhkhuh mahmah, ka etteh mahmah in. Kei ministry zong amah a dan nei thei leng ka ut hi in a. Pasian hong pia nai lo in a. Amah pen Switzerland ah Alabri kici amah nung panin ah a nupa uh a inn sap un a tate tawh. Tua inn ah amah om hithiat. Mun tuamtuam pan khangnote amah kiang zinin a ut ut uh dong uh. Amau an na vak uh, coffee na pia uh, a ut ut uh dong uh. Ni khat pen Lai Siangtho hong simsimin a zi kiang kuamah kiang sponsor ngen lo ding ci. Newsletter i ei tawh kisai taden zong suahkhia nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh, we are practically an atheist ci. Pasian bel um hang. Ahi zong i gamtatna Pasian umte bang gamta lo hi hang cihnopna ah, tua i nasep lian pen Kha Siangtho om kei leh i sem thei lai diam cih thei nuam ing ci. A gen dan i telsiam hia? Hih a gen nop pen i tel nadingin hih dan hong gen leng. No tua hih lai-a om teng maw? A zenzen in i uh i biakna a man lo na hi leh, Khristian biakna a kiphuak tawm na hi leh, Jesu a si takpi lo, Muslimte gen bangin a si takpi lo hi henla, Jesu tangah Judah sia ka zo sisak se ve, Koran ah. Sia ka zo zong na vangsia kawikawi mun khempeuh. Nina, Jesu a si lo hi henla, a na thokik lo hi henla, Pentecost ni pen zuau bang hi zenzen leh. Ahi hang nang a thei lo hi lecin, zingciang na nuntakna a kilamdang dia? Na nasep zia, na kampau zia, na gamtat zia, na luhek zia, na thungaihsut zia a kilamdang dia? I telsiam ta hia? Kha Siangtho om takpi lo hi leh tua na nuntak zia zingciang a kilamdang dia? Kilamdang lo dia leh bel Kha Siangtho tawh nungta lo hi mai thei na hi ve. Kha Siangtho lo tawh zong a pai he he lel hi mai thei na hi ve. Francis Schaeffer in a, i system hoih lua, Kha Siangtho om kei leh zong a kalsuan thei ding bang liang hang. Kuamah sponsor ngen nawn lo ding. News khahkhia nawn lo ding ci. A nupa uh a kum 2 sung kuamah kiangah nasep uh gen lo a hong om uh e. Tua pen, tua zah, tua kum val a ka lungdam hun uh om lo ci. A coffee ding uh bei ding hita, sang naupang hong paiten amau kiang an ne ding hita, sum om lo, zingciangah an man ding om lo, tuzan thu ngen uh, Pasian in a zingciangah a theih ngei loh khat pen uh va paisakin. No maw Francis kicite, Pasian in a no an puak ding ang sawl ci khomin va puak e. I pilvan kei leh practically atheist hi thei aw. Pasian um hi napi, i gamtatna Pasian um lo bat thei e, Pasian kihel vet lo maw i nuntakna. Hih na na ngaisin dih uh. Guai a sawt lo ta hia? Sawt pian ta hia? A sawt le bia ne. Azu, azu kamsahamnida, azu saranghae. Greek-te kiang lungdamna thu a tunin ah Khristian biakna tungin philosophy suah uh hi. Rome-te kiang a tunin system paizia suah uh hi. Europe-te kiang a tunin ngeina culture suah uh hi. America-te le Korea-te kiang lungdamna thu a tun ciang sipuai suah uh hi ci. Business suah uh hi. Hong gen kik ning. Greek-te kiang Khristian biakna lut ciang philosophy suah uh a, thungaihsut zia suah uh a. Rome-te kiang a tun ciang system kalsuan zia suah uh a. Europe-te kiang a tun ciang ngeina suah uh a. America-te le Korea-te kiang a tun ciang business sipuai suah uh hi. Man veve ve maw? Ei kiang bang i suah le? Ei miten bang i suah le? Zomite kiang Khristian biakna hong tun ciang bang i suah le? Zomi Christian Fellowship South Korea ten Kha Siangtho lo tawh na nungta kha uh hia na nuntakna? Pasian in hong kithuahpih nuam ahi ve. Hotkhiatna hong pia nuam bek hi lo, vantung hong pia nuam bek hi lo. A tu mahmah zong vantung hong ciamsak nuam, amah tawh hong kithuahsak nuam e. Thu thum hong gen ningin hong zo ning maw? A kinawh gam, Korea gamah i om laitak na ze-etna lian pen ding thum uh Topa Jesu in a na gen khin e. Luka a lian 14, a neu 15na, Pasian in pawi bawl. I Pasian pen maw, pawi Pasian hi e. Pawi bawl bawl mah hi. Hun bei cianga zong maw, Tuuno mopawi ei teng nuam ngel ve. Sia teng ready ta hia tuuno mopawi a ding? Tanu in i pang dia, thusapi in i pang dia, nuam ve maw? Tuuno mopawi a dinga Pasian in mi hong zol, Luka 14na. Tua cianga a zol mi, a sap mite in paulap hong bawl. Khat pen in lo khat ka lei a, va en ding hing, hong pai man lo ding hing ci. Lo pen bang cihna leh, a nekzonna uh ahi ve maw leh, a nasepna uh, a nasep tawh buai lua, Pasian sapna pai man nawn lo. Na tua ci kha uh hia? Nasep tawh na buai lua uh, Pasian tawh na kithuah man kei uh hia? Hong sem zosak kei leh. Hong sem zosak kei leh. Zing i thawh mana a kisem hi lo a maw? Hong thawhsak mana sem i hi lam mangngilh kei ni aw, hehpihna tawh. Thu i nget zawh mana Pasian thupha kingah hi lo a, a thupha i ngah mana thu ngen zo i hi aw. Na mangngilh kei aw, hehpihna tawh. A thupha ngah cidam i hih man thu ngen zo hi hang. A nihna panah ka bawngtal leite va en ning ci. A zuau pipi uh ahi ve, kuamah lo a lei khin a en ding a pai sansan om lo e. A lei mah va en hi, a zuau phuak uh hi. Excuse bawl e. Bawngtal va en ning, no, bawngtal a lei mah uh a, a puakpih ding pen tawh hakkol kikim hiam, lo kai ding ahi ciang a ci. A en khinsa uh e. Ka business, ka sipuai va buaipih phot ning a ci ahi ve. Sum va zong ning a ci ahi ve. Nasep, sum, kua teng awk ta. No a tek na na ken un maw, na kiang ua te na en gaugau kei un la. Nupi pawlkhat in, na thugen hoih lua, ka tapa hong kikhawm kha leh khawng cin. Pasian in nangmah a kikhawm ding deih na hih man hong kikhawm hi teh ci zel ka hi ve ken. Na tapa a kikhawm ding a deih leng tu lo ding hi. Nang zak ding teng mah Pasian a deih hi. A thumna pen in ka zi ding la ka hih man hong pai man kei ning. Bang cih nopna leh a nat ding dan, sex nei nuam ka hih man hong pai man kei ning a ci. Hih gamte buaina teng mah zong hi pai ve. Nasep, sum, sex. Hih teng thum hang khawng vantung a tung lo a i om khak ding dahhuai si aw. Jubilee bawl ciah i lungdam mahmah laitak, a leitung vai a lungdam huai, a hiang vantung Jubilee i om khak loh khak ding lauhuai si aw. Nasep a buai lua, Pasian le a hotkhiatna phawk kha nawn lo. I sumzonna buai lua, Pasian le a hotkhiatna phawk kha nawn lo. Numei pasal kikal a buai lua, thangtat lua, suakta zo nawn lo. Hell gam i pai kul mai ta. Ahi kha tam? Nang na buai zong a, nang sang na a nak sep zaw, aksi khempeuh, vantung khempeuh, amau munmun a kiheisak diamdiam. Pasian in nang a ding hun nei ei aw. ZCF Korea te, nang hun na nei tam hi zaw? Den ciang ka thugen khit ciang hehpihna tawh, amaute a hun zui-in kihei diamdiam a cih lai sa thei deuh. Tunglam ka et toh leh maw, sakhawm ziahziah in ah tomcik kiamna khat, thungetna khat i nei khawm thei tam maw? Kum 10 sung i ngak hi. Kinawh lua kei ni. Hiah lai khat hong sim ning in hong zo ning. Ka khapa in a gelh hi, hih pen. Ka pianthak a Pasian thu na hilh mahmah pa, India te khat hi. Leitung a pasian tuamtuamte le Jesu kilamdanna cih laibu, Jesus Among Other Gods cih a gelh pen ah, I came to him because I did not know which way to turn. Amah kiang ka ngat nading dang ka theih loh man amah kiangah a pai hing. I remain with him because there's no other way I wish to turn. Amah kiang ka om suak hi, bang hang hiam cih leh amah kiang ka om ciang mun dang a pai nuam nawn lo ka hih man ci. Pai nading dang nei lo ka hih man Jesu kiang pai ing. Ang mun dang a pai nuam nawn lo ka hih man amah tawh om khawm suak ing ci viau. Maw. I came to him longing for something I did not have. Ka neih loh khat ka lunggulh manin amah kiang pai hing. I remain with him because I have something I will not trade. Amah kiang ka tam suak, ka om suak hi, bang hang hiam cih leh ka zuakkhiat ngeingei loh ding leitung khempeuh sang manpha zaw amah sungah nei hing ci. Maw. I came to him as a stranger. I remain with him in the most intimate of friendship. a theih ngei loh khat banga, stranger banga, pemta khat banga a kianga pai hi nga. Tun bel lawm khempeuh lak pan lawm hoih pen ka suak ta hi ci. I came to him unsure about the future. I remain with him certain about my destiny. Ka mailam ding hun gen thei lo pi a, amah a zuan hi veng. Tun bel ka tun nading mun thei in amah kiang ka om kip hi ci. I Topa i zuan dia tuni. Vantung aksi, amau hun hun a kiheisak diamdiam Pasian, khat zong a lampi a pelhsak lo Pasian in nang hong kem le hong lungdamsak kik le gah pha si ni teh aw. Nang le nang na kikep sang zong kem zo zaw ding hi. Kum 10 sung hong kem i pawlpi, tua Pasian in hong kem lai leh maw, Jubilee thin bek hi lo in ah Golden Diamond dong hong kem leh, a pawlpi bek hi lo in a mimal hong kem lai leh, amah sungah lungdamna tawh hong zel leh, bangmah nei lopi amah ka zot hi a, amah lo dang mahmah ka deih om lo ahih manin amah kiang om suak ing a ci thei dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Hehpihna tawh i vekin dingin ah thungetna khat hong neihsak nuam ka hih man.